Hranio sam te jer mi na kraj pameti nije bilo da bi ti mogla porazbijati ordinaciju. I onda još za to optužiti Danicu. I Danica je isto tako pričala laži o meni, preko radija mi prijetila i... A briga me. I da te bar optuži za klevetu, jel? I da te strpaju u zatvor. I ako neće ona, evo ja ću. Zašto? Zašto? Pa zbog klevete i obmane, jel? Prvo si sredila da sud odredi zabranu Zlati pristupa. Meni, jel? A onda si još meni lagala kako me Zlatica moja više ne želi vidjeti, jel? Pa ti si bolesna u glavu. Sve sam to napravila samo zato što te volim. Melita, naša vatra se davno ugasila. Obećajem da mi od sada više neće posao biti na prvom mjestu. Dobro, to je sjajno. Evo, onaj s kim ćeš biti, jel, barem neće trebati prolaziti ono što sam ja. Ali ja ne želim drugoga. Hoću svoga muža. Melita, s nama je gotovo, daj shvati. Finito, kaput, arrivederci. Nije gotovo dok ja otplaćujem tvoje dugove. Imam pravo na još jednu šansu. Znaš što, ali dosta mi je tvojih emocionalnih ucjena, jel ti jasno? Da mi reci uopće kako se to ponašaš, gdje ti je ponos? Ponašaš se kao zadnja očajnica. Rekao sam ti jednom zauvijek da volim Zlatu i da ću uvijek voljeti Zlatu. A ti ako me voliš kao što tvrdiš, ja te lijepo molim otiđi jednom zauvijek iz sela. Ajde. Ja sam očajnica. Ti si očajan, koji želiš provesti ostatak života sam to primitivnom tukom. Među hrbom retardiranih seljaka. I tebi je mozak ispralo ovo selo i ovi ljudi. Pa ako si završila, onda te lijepo molim, daj se spakiraj i idi. Kad se vratim sa svojom ženom Zlatom, ja te ne želim više vidjeti ovdje. Pa nemoj se toliko pred njima tu ponižavati, pa nisi ti njihova čistačica. Ajde, dođi sa mnom kući. Ajde, znaš da te volim. Ajde. Možeš mislit. Gubi se kod one svoje Melite. Pumpa je dok se ne raspugne, napravio je 6 djece, baš me briga. Zlato, ne volim ja Melitu. Ali laži mi u oči. Pa ja otjerao sam je. Da. Lale, prekini, ja ću te odalamit samo tako. Zlato, molim te, ja nisam znao da je ona zatražila sudsku ovu zabranu pristupa, znaš. A meni je rekla da ti mene više ne želiš vidjeti. Kako ne shvaćaš, Zlatica? Rekla sam ti da mi se gubiš s očiju. Van! Zlato! Dušo i srce, Zlato, Zlatice, i umreću zbog tebe. Zlato! Zlatice, znam ja dobro da me čuješ. Znam ja da ne možeš ti bez mene. Tu ću kampirati samo zbog tebe, razumiješ? Pa makar i crko od gladi. Nema veze. Ili me recimo šlak trefi, srčani. Jel ovo trebaš možda, ha? Da, hvala. Baš mi to treba. Hvala, Đuka. Đuka, što to radiš? Šteta, to ti više neće trebat. Ajde, kupi svoje prnje i briši odavde. Briši. Ne idem ja bez Zlate nikud. Jesi siguran? Ha? Pa nema, možeš me ubit, kažem ti, ja bez Zlate ne idem. Pa i mogo bi da znaš, ti si ovdje provalnik na tuđem posjedu, jel tako? A da? A što ti držiš moju ženu ko sluškinju? Ona je to htjela, molila me da ju primim. Evo, daš mi Zlatu i onda ja idem. Ideš ti i bez nje. Ma to nikada. Ona je tražila da te otjeram odavde. Đuka, lijepo ti kaže, možeš me ubiti, ali ja bez Zlatice ne idem. Pazi da ti se ne bi ispunila ta želja, znaš, Laliću? Poslije toga radiš što god hoćeš. Ja bez Zlate ne idem. Okanije se! Imaš svoju ženu. Ma te molim te, okanije. Ja volim Zlaticu. Ajde, ponavlja se ko pokvarena ploča. Ajde, briši. Što ću kad je to istina, šta? Istina, i da je istina, ne volite, razumiješ? Ne volite. Ma voli me, Đuka, voli me. Samo je sad malo bijesno. Ajde, prekini. Dobit ću proljev od tvog blebetanja. Ma daj, Đuka, ajde, molim te. Zlatice, evo, daj, molim te, samo mi daj još jednu priliku, sve ću ti objasniti. Zadnji put. Daj se smiri, Đuka, molim. Zlatice, nisam više s Melitom, evo, možeš sama ići i provjeriti k njoj. Ja jesam grof, ali sam i lovac, nemoj da te zamijenim za bepra.
Đuka, daj razumi čovječe, pa volim je, volim te, Zlatice, volim ju. Aj se smiri, Đuka, nemam. Šta je, Laliću? Mislio si da je ovdje kampiranje besplatno, a? Lale! Lale! Ne, Lale! Ubio si ga, životinjo! Ubio si mi muža, gade prokleti, Lale! Čekaj, pa nije se htio maknut odavde. Zlatice, Zlatice, ljubi moja. Jel ti sad dosta ovog cirkusa, vidiš? Znaš dobro da te volim i aj ti idemo kući. Što još treba napraviti da mi povjeruješ? Vidi ga tu. Ne drži se. Pa ja sam pucao u zrak, nije se dao otjerat odavde. Razumijem? Šta će s tim sad? Upucate. Nemoj se zezat. Probušit ću te ko balon gade jedan proklet. Pa čekaj, ti si ovo tražila, tako bilo? Pun mi vas je kufer i to obojice. Ajde, daj mi tu pušku, daj. Ajde. Što je, bojimo se. Pa pucat ću u zrak iznad glave i to dok nabrojim do 3. Nemoj se. 1, 2, 3. I ja mislim. A mogla se i puknut. Bar jedan put. Sve sam ostavila radi tebe. 30 godina braka, muža, 2 djece. Stala sam s tobom pred oltar, pred svim svojim prijateljima. Zlato, Dobro, kako si mogao mene ženiti, a biti oženjen s drugom? A Zlato, vidi, kunem ti se... Ne kuni se! Da se nisi usudio. Svi će mi se smijati. Otkako je ona došla u selo, nabijaš pirogove. Sestra mi je došla. Malo smo si u lošim odnosima. U jako lošim odnosima. Tako da plazite jedno drugom po ordinaciji. Dobro, Zlatice, evo, trebao sam ti reći, priznajem, pogriješio sam, ali... Šuti, lažljivče, jedan ljigavi. Kako si mi to mogao napraviti? Otkako je došla, stalno si na njezinoj strani. Voliš je više nego mene. Zato se nisi ni rastao od nje. Ma nije. Nemoj mi govorit nije. Čim leđa okrenem, odmah skačeš na nju da joj dijete napraviš. I kad nisi mogao, onda si ju poveo u Zagreb, jel da? Što nije bilo dovoljno mira ovdje. Ha? Zlatice, nije, ba gle, nisam ja... Trebala sam vas ostaviti da odete u vražđu mater. Bar onda ne bi gledala kako je braniš dok razbija ordinaciju. Ne bi gledala kako mi se smije u oči dok mi uručuje onu zabranu da ti se približavam. Eno ti je. Nosi si je. Mene ostavite na miru. Nema, Zlatice. Gubi mi se s očiju. Pokupi ovaj tvoj jadni šator i kupi se. Zlato. Da mi se nikad više, nikad nisi ni približio. Je li ti jasno? Zlato, molim te, Zlatice. Zlatice, daj stani, ali ja samo tebe volim, Zlato! Lale, pa šta je to bilo? Jesam ja to čuo pucnjeve? Pa to Zlata pucala. Da, Andrija. Je, Zlata. I to direktno u moje srce. Gotovo je, moja Zlatica mene mrzi. Pustit će je. Pa nijeman prvi put da ste se posvadili. Ma ne, istina, svađali smo se, ali zbog Đuke, ne? Ali se razočarala jako u meni i nema šanse da pređe preko toga. Ma ne, još si ti pod dojmom, pa ti se zato tak čini. Ma ne, gadim joj se. Gotovo je to, gadim joj se. Znaš šta, Lale, svako je vrijedan oprosta, samo ako se pokaje. Ali ne kukavica kao ja. Ili beskičmenjak koji ne zna svoje probleme, nosit na svojim leđima, nego ih uporno svaljuje na tuđe leđe. Čekaj, a kak ti to misliš? Andrija, pobjegao sam iz kuće onako. Nisam bio muškarac, pobjegao ko neki provalnik od Melite, jel?
Umjesto da ostanem i s njom porazgovaramo ko ljudi, najnormalnije, ako treba i svađamo se, jel? Samo da riješimo taj problem oko tog razvoda na miran način. Na taj način bi sve bilo u redu i što je, Zlata bi i dalje ostala moja žena, bio bi to normalan brak, jel? Čekaj, malo, ali meni nije jasno šta si ti zapravo napravio. Što sam napravio? Nisam napravio apsolutno ništa. Dragi moj Andrija, znaš, pobjegao sam, jel? Ostavio je tamo i ostavio je te papire za razvod na stolu da ih potpiše, bez riječi, bez pozdrava, eto. Ja znam kak ti je. Da? A da? A znaš zašto znam? Zato jer je i meni bilo tak s Milkom. A je? Pa da. Da, ona mene nije ni pitala hoće ja biti otac. I znaš šta još? Još gore. Potpuno me isključila iz svog i Loreninog života. Pa da. A znaš zašto? Zato jer je pretpostavila da bi ja baš tak htio. Čekaj da ti kažem, stani. Ako postoji 8. smrtni grijeh, onda je to pretpostavka. Da. Ne razumijem ja tebe. Vjerojatno je svećenstvo bilo rješenje za mene. I vjerojatno je tak najbolje. A ja sam ti moju Milku jako volio. Volio sam ju, Lale. Ali dan danas ja njoj ne mogu prostiti što me nije pustila da ja sam biram. Možda i Bog za mene šalje kakav znak ima sad. Ostao sam bez jedne žene prvo, pa sam onda ostao bez druge, ali, zato si ti tu, jel, Andrija, hajde. Te ja pitam, jel možda... Pitaj. Jel možda recimo možda se ja mogu zarediti da uliti za svećenika, recimo, možda mogu. Ti? Da. No što? Mogu bi. Eto je. Pa da. A i to ne znači da mi ne bi mogli da se malo i naroljamo? Pa ne znači. A ko će prvi? Ti potegni prvi. Aj ti. Aj ti. Aj budemo ne. Ajde. Sad ću ja. I nek se drugi raduju, nek me ne popišaju, i čemu žene, čemu sve, kad se reče nema za mene, la la la. Silović! Cure, aloje! Niko si nije skrio, magarac je bio.